Kedam tang suri hini rakrage thom aningkan jakhong ni phai thongke brai siarni Telangana aphan hemprek ki piahut Asamalong ke do Inglong a district ke thom aphan ke panung te kangkok ajoini Karbianglong ara thurpak hemprek apharman kache songhut Diphu matepung asor gotom timung alang litami kache songolong chetodunlo Laso hut alang li phan police ahilia mu ke roklok ajok alang li ahiring tangrak aring hu sonanglo Laso heliamu kero kloga jok alang like so cholong loklo lapen bangso ke so anjin jin dokoksi nonapor ke nangke tan thu asonsi dokoklo pusi alang li gotom timung pen chethan pon ke so ke meji aphan alang li diphu rengpoli hospital alongsi penangan ajir ki ding ke so chelanglo seta ke memi det ajoine alang li phan chennai apollo hospital along se ke pachelang damji aphan toilo laso tengpen alang li tum Chennai Apollo Hospital along ansi se chelang damlo haladak se kilanga doctor atum pen ke pachini ke keso ke pameji aphan kerak mate operation claim nangji la so phan sikalak pli nangji busi nang pachini lo silda nili tumari deng ke do kadure the pik ajoine keso ka chelang ji aphan akisung dokoklo la si rada phan ke rap ver la pen kai ke ta rada kisung along nang li karjab dunalam chini si Nili phan dami keso kachelang ji aphan nangra vek tha pusi alang li keso det abangphu gotom timung pen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan chuning ripon Onamat alang li phan keso ke pang thek pon ke urology akiso pusi pang thek lo laso keso phi ing un e akiso lasi nangli nili phan nang ingjin so pen keso kachelang ji aphan nangra vek tha pusi CM Dr. Tuliram Ronghang aphan Alangli keso det abangphu timunga sang hopen chuning ripon Lason si kaprek aning ke me lapen kanghon kangjin so ke do bangphu tum pentami niliphan nang rap tha pu alangli chuning ripon Kerap ke pale dunji aphan screen along ke paklang pon account number 50210000181562 IFSC code NESF 0000017 along Kahumri Jia Phansi Chuning Ripon 2 News report long Soda Inti Karbianglong Live